Widih, lihat teman. Sepertinya kita menemukan sebuah topeng ya teman. Widih, wow, topeng apaan ini ya? Nanti kita bersihkan ya teman ya. Oke teman, lanjut lagi. Widih, lihat teman. Kita menemukan dua mainan. Widih, lihat. Sepertinya ada helikopter warna merah ya. Wah, satu lagi. Hihihi. Nah, lanjut lagi ya teman. Wadidaw, lihat teman. Sepertinya yang ini kereta api cepat teman ya. Oke, kita kumpulkan. Wah, lihat ada bus lagi. Wah, warna merah ya. Wah, lihat. Sepertinya ada truk pasir. Oke teman, lanjut. Widih, lihat teman, panjang sekali. Widih, ada tembak-tembakan teman. Ayo teman, kita kumpulkan. Widih, panjang sekali ya. Nah, ada satu lagi ini teman. Widih, sepertinya hewan apa ini? Wah, nanti kita bersihkan teman. Wah, kita lihat nanti ya. Oke, lanjut lagi. Wow, lihat. Widih, ini apa ya? Kita kumpulkan dulu. Oke teman. Wah, ada lagi. Seperti ada off-road nih. Wow, warna hijau ya. Teman-teman, ayo teman, lanjut lagi. Wah, lihat. Sepertinya kita menemukan sebuah palu ini. Wow, mantap. Oke teman, lanjut lagi. Widih, lihat teman. Seperti ada mainan ular. Widih, mantap sekali. Nah, ada berapa mainan di sini? Wah, seperti ada Captain America. Widih. Wow, lihat. Seperti ada eskavator. Besar sekali ya. Nah, widih, lihat teman. Ada Hulk sepertinya. Widih. Oke, lanjut lagi. Nah, satu lagi nih. Oke teman. Ini sepertinya truk TNI teman ya. Nah, teman-teman lihat mainannya sudah kita temukan semua ya. Nah, sekarang ayo kita cari air bersih. Hehe, lihat. Kita sudah menemukan air yang sangat bersih. Lihat teman. Widih. Oke teman, sekarang kita bersihkan. Wah, lihat teman. Widih, ada truk TNI teman-teman. Widih, atau truk militer teman-teman ya. Mantap. Oke teman, lanjut lagi. Wah, sangat berlumpur, lihat teman. Berlumpur dan kotor. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini eskavator. Widih, keren sekali. Warna kuningnya. Nah, sekarang kita bersihkan yang ini, yang warna merah. Widih, lumpurnya berwarna merah teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, langsung bersih. Ada helikopter polisi teman-teman. Widih, mantap. Oke, lanjut lagi. Wah, kita bersihkan yang warna hijau. Widih. Oke teman, kita bersihkan. Wow, lihat teman, langsung bersih. Ada palutor. Widih, mantap. Nah, lanjut lagi. Wadidaw, lihat. Hehe, besar sekali ya. Wah, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman. Widih, sudah bersih. Kalau yang ini green hole. Wah, mantap. Nah, lanjut lagi teman. Widih, kita bersihkan yang ini ya. Panjang sekali teman. Ini tembak-tembakan apa ini?
Wah, kita bersihkan sampai bersih semua. Wah, langsung bersih. Kalau yang ini tembak-tembakan mainan sniper, teman-teman. Wah, keren sekali, teman-teman. Nah, teman-teman, bagi kalian yang belum subscribe, di-subscribe biar tidak ketinggalan video terbaru. Oke, teman, sekarang warna merah. Wih, ada truk pasir. Wah, mantap ya. Lanjut lagi, teman-teman. Wih, ada truk monster. Sekali. Oke, teman, lanjut lagi. Sepertinya ada mainan hewan, teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat yang ini jerapah, teman-teman. Wah, keren ya. Nah, yang ini, teman, lihat. Widih, kira-kira topeng siapa ini ya? Ayo kita bersihkan. Wah, lihat yang ini topengnya Batman. Keren sekali. Oke, teman, lanjut lagi. Wah, langsung bersih. Ada forklift. Mantap. Nah, yang selanjutnya lagi, teman, warna hijau. Wadidaw, langsung bersih. Ada kereta api cepat, teman-teman. Widih, mantul sekali ya. Oke, teman-teman, ayo kita bersihkan. Widih, lihat, teman-teman, ada bus Tayo. Tidak menyeramkan. Dasar penakut. Apa? Mantap. Oke, lanjut lagi. Wadidaw, langsung bersih, teman-teman. Lihat, kalau yang ini mobil polisi, teman-teman. Sekali. Oke, lanjut lagi. Wow, ada mainan hewan, teman-teman. Yang ini ular sawah, teman-teman. Widih, lihat, teman-teman. Enggak aja. Wadidaw, lihat, teman-teman. Kalau yang ini Captain America. Wah, keren sekali ya. Oke, teman, kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat, teman-teman. Kalau yang ini mobilnya Captain America. Wah, keren sekali ya. Nah, ini yang terakhir, teman. Oke, kita bersihkan. Wah, kalau yang ini truk sampah. Widih. Oke, teman, lihat semua mainannya sudah bersih. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, di subscribe biar tidak ketinggalan video terbaru. Oke, teman, sampai ketemu lagi besok. Bye bye.